Subscribe tha dei. So, hello family. Kardom. Kardom, angton aphanta. Lapen nangke, adap keme kardom dei ho family. Lapen hedi, arni ding olo nelitum ta la video keshoot se ta hedi, 1 week lo yo, la-an lo, lasi angton ta ne nangdiya pu, si ning chetheponlo dei ho family. Lapen abangke, non abangke, isi pen abangke, mane ining oipik an. Mane laso video kasemar nangkok abang hedi, ake hai Angtong Ingti Kathar abang sodet pu si arjudun long la, ha social media ajo pare lapen la, ha YouTube ajo anta hedi viral pik anlo lapen abang a video ta kethek thek long lo he. Ahok ke, ahok pu bon lasi sopik pu lasi angton atum ta arnam hirjume hangpidunji ake hai sar aphan hedi, arnam hirjume hangpidun tha lason. Serak aphan he. Son khei anokbe hedi ansose ong su-o nanglang lapen ongpik nanglang pu abang lo lapen abangke ining chethedunlo, mane ansose ne keme daprangji aphan hedi. So don atum ante la apar nisi pen nisu da vlogs le ante langpon thu tha dei ho, la-an vetlo ta. So, okay, don atum ante, te kedam nangpo ho, non abangke. Lapen pu super bike, ha? Super ha? Cheng siri phan bang, halatum along ta dopo ke. So, don atum ante, lapu hem asor abang ta he, animung nangvanpi ning tu, nai pu. So, don atum mo lang ta nang hadak dei. Koson pu ne ho, a situation abang he. Don te, damlo nang dei ho, non abangke. Apor ta dolo yo. Ha? Wah. Ong hanang toy no. चश्मा वाला। चश्मा वाला। Ta dun serang yo ho bang e dam elo channel bon ta. And don atum yo, itum puja abang lo pulo tangte non e chesopik yo. Chosma wala. Puja hala. Nang ghuri a time nangpaklang tha ho. A time ko-an lo? Oh. Labang kali. Labang kali. 7 lo buko. 7:20 lo dei. So, don atum. Kopi aphan ma lale anak kangduk le. Arleng tani chola kan. Kan habis, habis. An bang nangleng alo. Lahai tu nijor puang selo dei. Lapen abangke non kedampo pulo. Ok abang kopi ok lo ne pon ne abangke mo nangthan ponpo dei. Lasi stay connect yo. Lahai tu abang selo. Ako do la. Lahai tu chalo yo. Inglong karlu thupo pu ya lo, non abangke. Yo, inglong kangtui soso li non. Lapu anglong lo, karlu nangpo lapen abangke. Dampo, non abang ako hem damthu daprang ning mati dei. Ta, ante damthu nang dei. Don atum, dampom lo yo, non abangke. Laso anglong lo non lo dam ni. Arleng sok yo, adim abang lo pulo tangte he. Arleng tu ah. Langroi phupo, langroi phupo. Oh, lahai lo yo, langroi. Oh, bhai, bacha lo. And don atum yo. Lang li lang mepik ah. Puta lo. An lahai, ok lahai mungya lahai abang dak helo yo. Latum non mane ready bompo pu ya lahai. Man Mane netum abang lo lapen langpong lahai he hep tam bom pu pi alo. Dak lo mung lapen aber abang lo pulo tangte. Langroi do. Oh, ladak langroi dolo hadak. So, don atum ta, damnang de ho. Long arlu, lok lo non abang ke. Ali abang lo pulo tangte, chit kulit ba jo. Lapen arve jang ong ma hedi, tovar ta kanglit so kali. Iti, bap re. Oh, ko harlong lok suke he. Harlong angkep alongsi lut pon nang jo. ओ भाई, बचा लो मुझे, बचा लो। ओ भाई, मारो मुझे। जंगल में मंगल करेगा, हाँ? So, don atum, bap re, kar leng lo suke. Oh, bhai. Chinai. Ini bang arni te. Tung kreng body ko. So, okay, don atum te, alo abang hedi hep et jat elo. Amat kethuipo pu alo jo. Non abang lo pulo tangte. Lahai lo jo, alo ke. Lahai ke. So, don atum te. Thui lang de ho. Ha? De, o ning ma pulo ko jo. So, don atum, non abang ke kedam thupo pulo jo. La chevek pon lokpo. Oh. Chalo, let's go. Damnang de ho, non abang ke. ओ भाई, ओ भाई, मारो मुझे, मारो। So, don atum, ante mo ha dak animung along an le, te chetong am thu nang de ho angton ta. Dak abang langroi dokok jo, kachepar nangpo. Jo. Chon tuk. Chon tuk tuk po ya. ओ भाई, ओ भाई, मारो मुझे, मारो। En don atum, arleng pik an de. Oh, bapre. Hi hoi lo. Oh. Okay, don atum te, adim along an abang nangleng-etlo jo, animung adim. Te non abang ke cinematic shot abang nangpaklangpo de ho angton aphan ta. To, te. So, don atum ante an chopo pulo, non abang he. Lapen abang ke han an sop ta kimung angse lo, amatsi hedi chomepik an. Lapen abang ke non abang ke chopo. So, ke don atum te hem dam thupo pu ya lo, non abang ke. Lapen pu jirpo atum ta ready lap lap lo. La par bai lo, non abang kedam an chalo. Arvo de, Arvo, Arvo Ronghang. Arvo Ronghang. Oh. Arvo Ronghang. Oh. A few moments later. So, don atum ante hem an abang nangleng-etlo, lapen abang ke pu hem aso la hedi an kangpur lo ya, ladak he. An kimung apor he, kangpur lo ya. Aro bang. Oh. To, betul ni. An kimi do. An kimi. An kimi ke do, an kimung. An kimung putih puja. An kimung do. La he. An kimung. So, don atum, a-taste abang koson ni, non si kangpur lok lang jo de. Nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. Sini, sini. La he. Mami. Jo, ladak atum dolang varchong. Nangtum te angton aphan ta ron phrui lo yo ne ha pu ha inglong arit pen la an kimung apor he, kevanpi apor he. Namaskar. Non abang e. Ani pai ni pu atum aphan ta lo, lapen yo lapu hem asor aphan ta lo. La puja abang e ek nombor lo yo. So, don atum te, koson lo ate se? Ha? Chumi ma. An kimung ha. Lapen sini pensi pacholo yo ladak ba han avedet mati. Lasi lo. So, don atum te, a-vlogs abang te, la-an avelo dei ha angton aphan ta.